Как утверждают местные жители, по мосту через реку Алагез активно переправлялась тяжёлая техника войны. Узнав об этом, жители Чеди-Хёля встали живым щитом, чтобы не пропустить на территорию района золотодобытчиков. Суг ана кара малгаш, мен көрген мен ол Куңгуртуга черни, суг малгаш боор, ийип-даа шыдавас бис. Ам кол-ла суг, суг ана, оозун хаак бо. Ол территорияны чеже алыр чок, ана аңдарып кааптар ол черни. Наиболее активно чеди-хёльцы собрались в месте переправы техники старателей. Настроены люди серьёзно. Они намерены добиться запрета золотодобычи на этой территории. Только вот тайгой. Я вот инвалидка, да, но я даже себя, как сказать, в обиду не даю и хожу в тайгу каждый год, и каждый год себя кормлю этой тайгой. Грибы, ягоды, орехи. У нас там всё есть. Это у нас очень богатая тайга. Самая богатая тайга у нас в Туве. Чтобы разъяснить ситуацию, мы обратились к самой компании. Представители артели «Ойна» пояснили, что большегрузная техника доставила сюда вагончик и оборудование для геологов, которые проведут поисковую разведку месторождения рассыпного золота. Старатели Республики Тыва проводим геологоразведочные работы. Наши геологоразведочные работы никак не связаны с загрязнением окружающей природы и воды. Это вообще никак. Это у нас при геологоразведке мы отбираем пробы грунта, их анализируем и исследуем. И больше мы никакого вреда вообще не наносим природе при геологоразведочных работах. Найдут ли здесь геологи «Ойны» рассыпное золото и насколько большим по запасам окажется месторождение, неизвестно. Геологическая разведка может занять месяцы, а то и годы. В геологоразведочных работах выявляется какое-то промышленное содержание золота. Мы это вот в этом же момент мы не можем никак, это невозможно начать добывать, и всё. Мы сначала пишем отчёт, отправляем в Роснедра. Они всё это, нам разрешительные документы выдают через какое-то время. Это несколько лет как минимум обычно занимает. И вероятность открытия месторождения, это, она очень низкая. Ну, это почти, у нас это очень редко. На встрече с чеди-хёльцами были и представители правительства. Они объяснили, что без согласования с республиканской и кожуунной администрациями, а также без одобрения местных жителей, старатели не могут начать здесь добычу золота. Сүмевис болза улуска тайылбырлап, чагырга-биле ажылдап, кожуун-биле ажылдап, чон-биле ажылдап тургаштың ажыл кылыр болгай деп. Бир дугаар сүмевис ол болган. И всё же местные жители потребовали, чтобы артель «Ойна» вывела свою технику с берегов реки Алагез. По их мнению, от золотодобытчиков никакой пользы не будет ни экологии, ни экономике Чеди-Хёля. Кожуунну алырыңарже, Тожуда каш чылдар иштинде байлак бүдүмелдеривисти казып турар-дыр. Чаңгыс-даа хөгжүлде чоккан. Ам-даа радиаторларында светин кыстыр хевээр чок. Ол шак ындыг маңаа база дөмей бистерге кандыг-даа хөгжүлде чүү-даа эккелбес, экономический эффект дээш турбас. Отметим, что артель старателей «Ойна» более 40 лет успешно работает в Туве. Компания обеспечивает регион рабочими местами, вносит значительный вклад в экономику республики. В настоящее время артель приостановила работу в Чеди-Хёльском районе. Будет ли добываться золото в Чеди-Хёле, договорятся ли жители и золотодобытчики, покажет время. Долана Тумат, Культагина Шина, 108 канал.